Unboxing ratusan hewan unik. Oke sekarang aku mau unboxing ratusan hewan yang ada di sini. Jadi kemarin aku beli satu jenis e, hewan tapi isinya banyak sekali. Nah kalau kalian penasaran langsung aja kita buka ya. Ini aku buka dari sini. Ini packingnya benar-benar e, ini banget ya. Apa namanya benar-benar rapi banget sama dia dilapisin lagi. Tenang aja hewan ini aman kok. Uh, enggak enggak apa ya namanya enggak enggak perlu ruang-ruang gitu karena dia bisa bertahan lama ya sekitar hmm, 3-5 hari mungkin sekitar tiga harian lah ya palingan oke ini kebetulan baru berapa hari baru baru dua hari oh sudah tiga hari kebetulan ini sudah tiga hari jadi mari kita lihat kira-kira hewannya sudah terselamatkan semua eh kira-kira hewannya selamat semua oh terbalik ya aku atau ada yang sudah hmm, sudah tidak ada atau maksudnya ada yang sudah mati coba kita lihat ya nah ini dia paketnya aku beli di salah satu marketplace ya hmm, nanti kalau kalian penasaran oh ini dapat gratisannya kali buat penyejuk ya biar adem di sini itu sini ya biar adem kita buang dulu sampahnya nah ini dapat ini jadi mungkin uh, adanya ini bisa bertahan suhunya di dalam ya kita coba buka dulu sekarang Nih, nih aduh bocor lagi sekarang kita mau buka hewannya ini di dalamnya ada hewannya guys hewannya kecil-kecil sekali tapi banyak banget. Aku beli murah banget. Ini nih ada apa ini? Kayak ucapan terima kasih gitu. Kita baca dulu. Tada, wi dapat stiker juga. Stikernya stiker hmm, ikan. Ikan juga. Kami ucapkan terima kasih karena telah berbelanja di toko kami. Jangan lupa untuk konfirmasi bila barang sudah diterima. Dan tolong bantu kami dengan memberi bintang 5, pertanyaan, kritik dan saran hubungi bla bla bla. Aku beli di sini, Rasbora Ecosystem. Ya, ada di salah satu marketplace. Kalian boleh lihat-lihat aja di situ. Nah, ini dia hewannya. Udah kelihatan apa belum? Tuh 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 tuh. Itu yang putih-putih itu hewannya, guys. Ya. Yeah yang putih-putih itu hewannya. Jadi uh, kalau dihitung sih nggak bisa kehitung ya karena kecil-kecil banget jadi aku nggak bisa ngitung ya. Pokoknya intinya hewannya tuh sebanyak ini dan ini dikirim dari ya, dikirim udah tiga hari baru datang ke rumah sampai tiga uh, hari pas gitu maksudnya. Karena kita mau lihat kira-kira ada yang uh, mati atau masih semuanya hidup, kita buka aja kali ya kita pindahkan ke sini kali ya eh gak usah nggak usah dipindahin deh di sini aja kita lihat aja ada yang mati atau tidak kita buka dulu ya nah, ini di dalamnya ada kayak ini tau gak sih kalian arang gitu nah ini sengaja mungkin pakein arang karena kalau di itu aja kan nggak kelihatan ya uh sobek lagi nah ini e, perekat banget terus juga nggak ada bolong-bolongnya karena kalau ada bolong-bolongnya takutnya malah keluar-keluar hewannya nah ini tuh kayak sejenis kutu gitu loh guys kalau nggak salah kita udah pernah unboxing juga kalau kalian mau nonton silahkan tonton di sebelah di sebelah di link video di atas ya nah ini dia hewannya ntar aku buka dulu tuh ini yang kecil-kecil warnanya putih hewannya itu ya kecil-kecil warnanya putih kayak kutu gitu nah tuh ini hewannya buat apa sih hewannya ini buat nanti eh terarium terarium kita ya ini nanti buat terarium kita jadi nanti terariumnya kita pakaiin eh kita masukin si hewan-hewan kecil ini buat apa dimasukin nah ini tuh biar kalau kan kita kan mau ngisi terarium pakai apa mau ngisi terariumnya nah, Kelihatan kan Nah, itu udah kelihatan tuh sama kameranya Nah, kita kan mau ngisi terarium Terus terariumnya mau kita isi hewan-hewan gitu loh Kayak jenis-jenis kadal Nah, ini tuh berfungsi banget Buat ngilangin kotoran Bukan buat ngilangin uh, Buat apa ya namanya hilangin bau si kotoran tersebut ya. Maksudnya nanti e, kalau ada tanaman-tanaman mati gitu kan, itu jamur-jamurnya bisa dia makanin begitu. Jadi ini aku beli ini. Itu buat itu fungsinya ya, untuk biar enggak berjamur atau biar e, kotorannya kotoran si hewannya tersebut dimakan deh sama dia begitu. Jadi nanti kalian nggak perlu repot-repot bersihin. Coba kita bongkar-bongkar dulu apa hewannya bersembunyi di sini. Tuh hewannya banyak sekali. Ini dia ratusan hewan unik yang aku maksud. Namanya adalah springtail. Ya, ini nama hewannya adalah springtail. Springtail itu jadi kayak kutu gitu, tau gak sih kutu manusia? Kalau kalian pernah lihat, tapi dia lebih kecil gitu loh. Nah ini dia biasanya kalau kalian uh, suka lihat apa kayu-kayu hmm, mati gitu loh Kalau kayu-kayu mati nah suka ada ini nah itu dia hewannya ya hmm? Ya ternyata tuh loh. ternyata hewan itu berfungsi sangat-sangat berfungsi kecil-kecil begini Banyak orang yang melihara loh bahkan banyak mungkin yang membudidayakannya Oke deh, kalau kalian penasaran tentang hewan ini nanti aku akan buatkan video sendiri tentang hewan si springtail ini. Uh, terus kalau kalian ada yang mau ditanyakan atau ada yang yang pernah budidaya gitu loh hewan springtail ini boleh komen di bawah ya. Oke deh, itu dia unboxing dari aku tentang. Ratusan hewan unik Yang kita dapatkan Semoga kalian suka sama videonya Terima kasih sudah menonton Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kita cari dulu hewannya Dibalik Balik, balik.